Ҫимӗк ҫывхарать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ҫак кунсенче кашниех пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫывӑх ҫыннисене асӑнма чиркӗве, масар ҫине каять. Ҫӑвасем ҫине тӗрӗс-тӗкел ҫитсе килме май пулӗ-ши? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем паян масарсене ҫитмелли ҫулсене тӗрӗслерӗҫ. Таса Ҫимӗк православире 12 тӗп уявсенчен пӗри шутланать. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак куна хатӗрленсе масарсене тирпей-илем кӗртнӗ, лармалли вырӑнсем йӗркеленӗ, ҫӳп-ҫап, шыв контейнерӗсем вырнаҫтарнӑ. Уяв умӗн хула службинче тӑрӑшакансем ҫӑва ҫине ҫитмелли ҫулсене йӗркене кӗртеҫҫӗ. Ҫак ӗҫе мӗнле пурнӑҫланине депутатсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Вӗсене ытларах Чапаев завочӗ ҫывӑхӗнчи ҫул кӑсӑклантарчӗ. Вӑл Шупашкар хулине Явӑш масарӗпе тӳрремӗнех ҫыхӑнтарать. Ҫак ҫула машинӑсем валли ятарласа йӗркелемен. Ҫапах та хула администрацийӗн ертӳҫисем тата ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем халӑха ӑнланса унти ҫулӑм пахалӑхне те ҫулсеренех лайӑхлатаҫҫӗ. Ҫулӗ япӑхах мар, анчах та вӑл уже ҫӗмӗрӗлнӗ, ямсем пур. Пире администраци пуҫлӑхӗн панче ӗҫлекен представитель каларӗ, что ыран ҫанталӑк лайӑх пулать терӗҫ. Эпир те шанатпӑр. И вӗсем вара кунта кӗретер ярса тасатасшӑн, крошка сарасшӑн и тепӗр хуҫа ямсене утранпа тӑвасшӑн. Шупашкар хула администрацийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗртме уйӑхӗн 11-12-мӗшӗсенче ирхи 5 сехетрен каҫхи 8-ччен вырӑн-вырӑн ҫулсене хупӗҫ. Хула ҫыннисемшӗн чару ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Масарсем ҫине ҫитсе килме палӑртакансем валли халӑха турттаракан транспортсем ӗҫлӗҫ. Вӗсен шутне ӳстернӗ. Маршрутра вӑтам тата пысӑк калӑпӑшлӑ 25 ытла автобус тата 15 пӗчӗк автобус ӗҫлӗ. Рейссем хушшинчи вӑхӑта та чакарӗҫ, кашни 2-3 минутранах халӑх транспорчӗ ҫӳрӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев.